go, New York! Alaga lang, pare! Woo! Mga apat, par! Uy, patay. Siakam na lang bumubuhat, oh. Pwede na siguro i-double team yun. Towns, mainit si Towns, mainit si Towns. Towns, bigay na! Penalty? Penalty, nice one! Asok mo dalawa, Mikal, ha? Asok mo dalawa, pare. Para lamang ulit apat. Unang buslo. Nice! One more, one more! Isa pa, Mikal, isa pa, isa pa. Nice one! Goodie, goodie! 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 Okay, Smith. Nice D, nice D! Isakam na yan! Nice D, OG! Nice D! Woohoo! Lockdown, no? Lockdown no OG, par! Catch and shoot yan, ha? Ready. Kay Miles na yan. Ready, ready, ready. Ready, ready. Hop! Hop! Shot clock, shot clock! Nice! Tingnan nyo, New York, dalawang bet slip. Itawid nyo, pare, please. Guys, dalawang bet slip to, guys. Mahaba pa yan, eh. Namo ng kampante, pare. Depensa, depensa, par. Lamang paapat. Naku, wala si Haliburno. Hindi mo kasi si Towns. Tangina, mainit si Towns, eh. Libre. Boom! Nice one, McBride. Free throw, dalawa. Ipasok mo, pare, ha. Ang kabado dyan. Para apat ulit lamang. Pre, apat ulit, par. Salba nyo, pre. Huwag ka na magpa-foul, Towns. Baka magka-diploma ka pa nang wala sa oras dyan. Ayos ka rin, Towns, ha. Nice one, nice. Foul. Walang foul yun? Oh, wait yun, ah. Sumabay sa harap tsaka sa likod. Walang tawag. Naku, patay. Depentas mo! Rebound! Nice! Putang ina nyo. Please, please, par. Tagos nyo. Tagos nyo para back-to-back win. Ayun, libre, oh. Mikal! Pasok mo. Uy, gogo. Nice one. Pasok mo! Una mo. Sayang po. Lambot naman ng Paul. Kanina sa malaksak, walang Paul. Sayang, di pa na-shoot. Ayos si Siakam. Please, Bronson, itagos mo, par. Please, please. Panalo nyo na lang para humahaba pa. Knicks Wolves, gusto ko sa finals, pare. Ayoko ng OKC Pacers. Bronson, ang tagal mo na pahinga, ha? Bigyan mo kami isang basket, Bronson. Yung foul counted sana. Bronson? Bronson? Pinasa pa ni Bronson. Dapat tinira, no? Bronson, shot lang, ha? Pasok mo. Bah! Baka clutch player of the year yan. One stop. Pag na one stop nyo yan, pataas na ang tsansa. Walang yun lang patrisin si Haliburno. Patrisin nyo na kahit sino, wag lang si Haliburno. May Smith pa. Naku, wag din yan pala. Sablay. Short, short. Rebound. Nice! Woohoo! Down, down, down. Kalma lang, ha. Huwag magmadali, pare. Dagger na, dagger na. Dagger na, Bronson. Clutch player of the year. Ayan na. Ayan na. Aamoy ko na. Advance ko na. Advance ko na. Walang foul yun, rep. Sige na pa. Tira. Pasok mo. Shoot. Stop, pare, please. Patirahin nyo na lahat. Huwag lang si Ali. Kakasabi ko lang. Yan, nice D, nice D. Nice D. Nice D. Sablay, sablay. Rebound. Nice one, Josh Hart. Nice. Nice, foul. Pasok mo na lang dalawa, par. Tiisin mo na yan. 19 seconds na lang, Josh Hart. Tangina ka. Tiisin mo na yan. Lola Remedios ka. Lola Remedios. Muntik. Gamontik. Pasok mo rin pangalawa para apat. Please, Josh Hart. Please. Please. Please po. Please po. Please po. Nice. Hindi makatira. Hindi makatira. Uy. Foul? Lambot naman yung foul na yun. Lambot naman nun. Inbound lang, please. Inbound lang. Inbound lang. Inbound lang, inbound. Bronson. Hawak lang. Nice one. Nice. Bronson pa. Baka sumablay. Baka sumablay. Clutch player of the year. Sasablay sa free throw sa clutch. Malabo pa sabaw ng pusit yan, pare. Naamoy ko na. Back to back win yata. Bronson, dalawa, para apat. Wag na, tatlo lang. Baka mag-OT pa yan, eh. Nice. Isa pa. Dagger na. Dagger na. Dagger, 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 dagger. Bang! Woo! Apat. Please, huwag nyo na i-choke yan. Nice one, oh. Timothy, oh. Hindi naman yung play nilang football play. Putang inang yan. Mahirap yan, eh. Mahirap yan, eh. Nice. Nakisyak ang bola. Nice one. Sablay yan. Woohoo!
Woo! Umisa rin sa New York, pare. Nakaisa na, tig-isa sa Wolves, tig-isa sa New York. Wala na yan, kahit sumablay, pumasok, wala na to, par. Wala nang timeout yan eh. Tablay mo, para rebound. Pasok mo na lang. Nice one. Tira pa yan, oh. Tira pa yan, oh. Maninibak pa ng mga naka-under yan, oh. High five, nigga, I be spiked out. I could trip a referee. Tell by my attitude that I'm most definitely from. Hey. Pacers pa nga eh. Babawi rin sa New York, ayop kayo. Tawakas.